Ulta montro paikha. Judo. Judo. Montro tongsak hamjaklaio. Mane montro bai hingke judo, Mahabharat cholilai to na. Tabuk belai no chini Tripura haste gwnangwi no keboni bwsai bai keboni bihik kharlaimani, tai keboni bihik bai keboni bwsai kharlaimani, amorok siklarok le aswk wngphaiya. Maximum nini o bwsa bwtwi gwnangrok, bwsa mangnwi gwnangrok, bwsa masa gwnangrok, amorok belai tabuk kharlai tongo, amorok belai hamya. Norok social media rogo norok nugwi mankha na, koyek din swkang no chini Dabura Katalsa Tripura bini nok nukhung belai hamya. Hinkhe amo hai kheno bini bo belai no norok nugwi mankha na bini history rok. Hinkhe chwng miya o khwnaka, bo bini bihik bai bujakmani, tai bini bwsa bai bujakmani, amorok bini bwsakrogo belai dukhu manjak, tai thwirok phaijak hinwi chwng khwnaka. Bini bihik kubuni chwla bai tongo, chasmai chao, amorok chwng khwnaka. Aboni bagwi tini Daburani nok nukhungo phai sopaikha chwng. Chini koklam salainai, bwswk jorotwi kubui kubuiya chini Dabura bai tini koklam salainai. Hinkhe norok nai tongdi, norok bo kebo chajakna, kebo chajakya ani o video no. Jara chajaknai rok norok nai tongdi, tini thungkrubui koklam salainai. Acha dadu, nono chwng khwnai mankha miya phuru, nono nini bwsa tei nini bihik buo himani abo bwswk jora tei kubui kok kisa sai khwna rigadi. Nono tangwi bukhana nini bihik? Samani tei je uru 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 lai kai. Ganja bai mosor tei thango bajoni ro. Kai sari jalai jakha. Ang bo phankha bai hingke. Tangwi bukha nono? O boma bai rwlai tokai bahajak na rok sora phadi hingke je o bwlwi wa. Wa bai de bu? He? Bunai khe sabo? Ani bwsa kusu. Bwsa. Chwla bwsa de bu, nono ta bwrwi bwsa bu? Chwla bwsa. Chwla bwsa. Wa bai de bu? Nai ye, si kusu kusu. Ni pikuru nai di. Bakhlu. Usang o, wa kapala kai gal gal se pada. O, ombo da? Ombo da? Miya, ayang gari boksa hoka. Phaijaka, ya de. Borok bai khera. Aka, mungsa salia lokai. Ang mai hinjaka, ani buthal pa siding ke ba. Kaglai kha ta. Kaglai kha? Bo bai da? Bo bai da kaglai? Ang he kok rwlai bai si kaglai hi. O, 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 o. Hingke nwng o bujakmani porio doctor rogo da ma thangkha? Doctor rogo da ma thangkha, doctor rogo? Ma thangya? Thangya kha. Hingke nini bihik khe romwi rio, hingke nini bwsa khe buo. Wa bai, wa bai. Wa bai sugo, o bole wa. Wa bai. O kapala te kai gom, gom rok khe ba. Oh. Aba hadur kom wala. Hadur bo khitaro nono? Bokhorok nangjak da? Bakha na. Nini bihik khe nono hari hamjak na hamjak ya? Nini bihik nono hari hamjak, hamjak ya? Hamjak, porbi ba hamjak ya lai laben ta. Hingke tabuk khe nono hamjak liya? Bura bo wngkha ta. Bura wngkha hingke bura hingke hamjak liya? Ai phung bakha chong kha bole. Chwng para amchai rogo chwng khwnai mankha do. Nwng nini nwsaino satogo, buo, togo himani abo, aborok khe bwswk joto kubui kok kisa sai khwna rigadi. Mane bejar khai, bo se bejar khai hingke ang bo jole jago phungcha rok kha ta. Phungcha se buo? Hingke bo sabo nwng romwi ri phung yak bai. Nwng romwi rio? Bono phungcha rok bo, bo ano phung bwrwi rokha. Phung bwrwi bukha? Hingke ani basa phaioi ula ta tei bukha. Bukha, tam bai bo? Tam bai bo nini bwsa khe tam bai? Wa bai. Wa bai buri bo na sugui de ri? Sugo. Sugui ri bo? Wa da nai, ngo duar bari. Hingke ba suka hingke ba thwi rok mane phainai bile bwsa. Abo duar bari se, wa se, wa bo dogara se. Hingke ba chwng nuk mane thwi rok mane phaijak bwla sa bini. Bo saka sa hingke u kacha kacha nung tenta. Kacha kacha. Chwng to o kwbangma buini khugo chwng khwnai mankha. Nwng nwsaino hamjak ya, nwsaino karwi nai. Tini nwng o alka chwla bai chasmai chao, amorok hino chwng khwnai. Aborok khe bwswk jora tei kubui kok. Abone ang bo borok bai tongni ang siya se risi tuyo. Risi ma tuyo? Risi tuyo se bokhor phataro wani tam buka. Tang risi. Soboni go bu, tabo nok jaga tongo. Hingke nono bujak bobo? Hingke, nai le, nai dak. Oh, oro bugo? Nai. Tambai bu? Bini lata thumnai bai. Lata thumnai bugo? Hingke? Ke phadi gada bokhorok? Tain phate o bibi ono sungni ba? Phadijak? Tain phate ya. Doctor o da ma thangkha? Mo ni bithi. Na jana ya che chiya. Nailiya na? Hingke nwng ke tangwi bujak khana bo bai? O bibi ma jeli jitiyo. Ale bono kham jongoi. Chobarani toi phaijak. Khana hino. Wakan tobukur toi phaijak. Charna bagwi? Muya phaloi. Hingke nwng khe rang 150 mano. Hingke nwng khe nwsaino bujur tei hamjak. Ar ta ham jana ta ham tong phela khe tama. Hagen tongjak ta khai na. Ham jana baka tong phele. Acha. Khangki phung, bichi phung, kuli phung, ta phung. Lapulai kuli no lakhana bai. Ha nung bukang khalkala kiri ai. Buya, mutu muchina yo. I love you hinoi. Saban roya, thok phul roya. Ase biyo. Ban kore boro mana a. Ang no saya, age takai di noi. Ang chi muya phal phalai togo. Aso mui phalai mani charebo, tobukurok charebo nam khaiya. Hinkhe nini first kami khe bo jaga o? Kukulmoni Ruwajapara. Biyango? Kukulmoni Ruwajapara, Dumusra nai. Kukulmoni Ruwajapara. Aro khe norokni nokthai, first nokthai ta na? Norokni para. Hinkhe nwng first ni nini bwsai bai khe nwng bahai khe kaijakha, bahai khe nwng kaklaikha? Buma sakar ringo, ani bwsano chana naio. Buma swkal ringo. Nini bwsano chana naio. Hinkhe ang kharwi phaikha. Khe bahajar kai jelo. Bo to jelo ni butholai. Jelo thangkha. O, tabo nini bwsai jelo da? Tale yogwi phaikha. O, hinkhe nwng bo bai khe bwsa ma bwsa manjak? Char jona. Char jona? Char jona yo tin jona tongo, kaisa thwikha. O, char jona ni bisingo masa thwikha. Tai maktham tongkho. Hinkhe nini ani udo ta kaisa tong phani. O, o okra. Okra ya, okra buri lajak. O, buri nakha. Hinkhe amo khe tamo? Munda da na tamo? Munda. Munda. Saital. Saital. Acha. Hinkhe nwng bo bai bwsa maktham, bwsa charjon mamani bisingo masa thwikha tei maktham. Hai diba na? Hinkhe bo khe buino butharwi nai jelo thangkha. Bo jela bo? O, Koilasor. Koilasor thangkha, hinkhe tabuk yogwi da phaikha? Yogwi phaijak. Butharnai khe bata se butharo. Dosa mankha chini kokoni bopha. O, nini nwsaino mane dos berkha ta na? Hinkhe aboni poreo nwng bo bai bahai khe malai laikha? Abo to para khungcha hinkhe bo chini para o thango hinkhe ang bo kam khainai hinoi. Basa bwtwi charwna nai hinoi. O Gurbai para bo kam khai tongo. O. Thepai rwna kai bo jodi ma thepai rw. Norokno? Hinkhe nwng khe bahai khe hamjak kana bono burano sala? Bithi rwlao. Nini boyas aphuru? Ani ada ada nungkha. Mane aphuru kok sao, jephuru nwng bo bai kaijak phuru khe nini boyos 17 bosor. Hinkhe nwng ta aphuru tam hinwi sanai belai no mane chwrai. Mane kaijakjak phano nwng abo chwrai khe nini boyos kom kho. Hinkhe bini boyos ta aphuru 70 bosor. Hinkhe nwng bono bahai khe hamjagwi nakha? Bithi rwlao. Bithi tamo bithi abo? Bilki. Bilki? Hinkhe montro ri nono nabo? Bilki. O ta montro paikha? Juddo. Juddo. Montro tongsak hamjak laio. Mane montro bai hinkhe juddo, Mahabharat choli lai to na? Hinkhe abo khe nwng bahai khe nwng mane sai mankha, montro mani hinwi bo? O mama thinai mane sajaka. Thwngnai rw nwng? Abo le ang bisas khlaiya. Pura bokhor khitingo. Abo le ang bisas mane khlaiya montro, montro mano rw hinwi rok. Montro abo bithi si tongo abo. Nwng bo hamjak na ta bono? Ha, nwng bithi rw hamjaknai. Hinkhe bithi rw khe hamjaya nwng bono? Ang khana tore de bithi, nwng bo ano hamjak. Ehe. Kok asim kok bir. Hinkhe nwng bono haja hamjakya aphuru? Swkang. First phule hamjaya. Kisa phano hamjakya? Ehe, bosdima bai tan tan salaikha ta wngkha, wngkha hamjai thangkha. Hinkhe nwng hamjak no phaikha da bo kaijagwi nai? Hinkhe ang tabuk bisas mane khai miya, bo montro rok mano hinwi, ang bilki rok mano. Mano, mane bo maya borok no rang rok lago. Montro ya bithi se obo. Bithi? Nwng sai de man? Bithi obo. A bithi. Ronai borok tongo. Si sini bono? O rinai borok sini, sini nwng? Siniyo. Siniyo. Bomo hai bithi abo? Abo mane u chala buri malai nani khai, o bithi kobong tola ton khai malaio. Aro kak maya. Kak maya. Nwng khe bo bai bahai khe rijak khai tongkha na kobong tola rogo? Bo roi kala kha nung ani nogo ta phai, nung ani kobontoro nung bidi roi kala ang sinai. No salai? He? Ang sinai. Hingke nono Salputi ani nogo pala tanwi phalo. Chini para go. Kaijakmani poriyo norok bahai khe o para phai sopaikha. I para doi. Aboni kisa kaham khe pura sagari kisa khogoi ta sari do. Bahajala chaya. Ano romnai nayo. Bo obo bwsla chaya. Aboni pori khe norok o jaga ma phaikha ta na. Ulka bobo kune sung para phaikha pele. Hingke norok tongmani jaga khe obo khe sabni jaga obo? Abo khai? Bini bo gini o bele nokphang achukjak. Nokphangni jaga ta na? Khe bongno o hingke nwng bwslano kirimani bagwi o jaga ma phaikha.